Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Ignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo.
Kunyang pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday. Pet sa 21 na kita kang bulan na Pebrero taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore restoryahan lamang tabi kita Coach Munil Calyos, John Paul Riñon, Adan Eva Jr., John Competente. Restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre mga tugang sumanga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. February 21. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Oy, specialmente po kay Maria Elena Yamamoto. Happy birthday tabi Madam Maylin. Kang MBY Dormitory. Sirigman sa ninang ko. Belated happy birthday kay Ninang Tess na Sineta. Diyan sa Barangay Tanawan. Si Barangay Kagawad Tess Sineta. Birthday man pala ni Ninang Kasudma. Belated happy birthday tabi sa imo ninang. Siyempre kay Madam Maylin. Yan. Happy na birthday pa. Gari si Wad Maven, gari ma birthday man ini. Gari ma birthday ka man tabi Wad. Gari sunudan sa nasu birthday tadi. Sa may mga kumpleanyo po ngunyan. Dick Damaso, good morning. Sa imo gabos, pati inomon. Bala ka na. Sana'y malasing mo kami. Yan. Sana di tayo malasing. Nganing makauli pa kita. Sa'yo ang sayawan. Yan. Sige tabi mga tugang, happy birthday kay Madam Maylin. Siyempre mga tugang, sa may mga kumpleanyo man po. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, please parahay na po kamo. Kamahal po kang bulong. Dipisilon po maghanap kiimo ngunyan. Bata ngunyan dahil ka naman paurutangon ta hiridap na so nagpapaurutang. Kaya man nga nagbabarayad so nag-uurutang. Maray na sana so nagtatanggap sa waiting. Iyon na sanan mara. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ansa indo pong forever pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa
Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po sa inyong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, nan gusto misa na po. Permisa na po kitang maugma, happy na, enjoy pa. Siyempre, relax. And mga tugang, bawal po ang kinit sa mga panahon pong ini. Yeah. Bawal po ang kinit. Good morning kay Mayor Shi Capos Bilo, kay Ma'am Mercedes Perez, kay Sis Mati Maranyo. Kamusta na sis? Yaong ka na sa New York. Nakabalik na si Sis Mati dyan sa New York. Gari ngaya malipoton pangyanig di. Coach Monel Calyos ang masunod na dyan sa Syudad Cantabaco. Coach Monel Calyos, ano daw kung mga pag-restoryan tatabi sa Neil Borromeo. So may mga nagpaplano na ngunyan, nagpaparamdam na sa iba na gusto manindang magserbi. Dakol na baga, mala nga ni ilinga na po nangyayari digdi sa probinsya kang Albay. Ilinga na po nindo ang nangyayari sa probinsya kang Albay. Sumag-aramigo, sumag-kaarapil, magbararkada, ngunya nagtatarapo ka na kibata. Inay ko po. Masiramon siguro tabi si Smati dyan sa politika, adi. Sabi nga ni Day, mandaki forever sa politiko. Iyo, dahil forever na kaapil, dahil forever na barkada. Ang pig-iisip sa na po ninda, so pansadiri nindang interes. Kaisi ngayang ako ang nakatukaw ngunyan, tapos may pig-endorso kang iba. Maray ngayon sa imo dulakon. Nagdurulak na tabi, mga tugang. Sumagkaaralyado. Dati magkaarapil. O ilinga na po nindong yan, sinda-sinda na so nagdurulak. Ika ngaya tabi, Ma'am Jerilyn Balase. Nahiling mo na ngayang ako ang nakatukaw ngunyan, iba ang pigi-endorso mo. Ngaya gusto ko pa. Gariso aki bagatabi Coach Monel Calyos na nauugong pasululipap, may gustong umagaw. Kaisi ngayang pertihon pang kauugong ko kang lulipap, agawon mo. Bago mo ngayon ni maagaw, dadaan ka ngaya sa ibabaw ng aking bangkay. No. Ano po ang sa tuyang reparo ngunya na Miyerkules? Oy mga tugang, ang Department of Education pigpaluwas na po so DepEd Order number 3 Series of 2024. Ito pong so year end end of school year 2023 and 2024. Mapapaamay ngunyan so tapos kang klase May 31 hanggang nasa Mayo 31. Narumduman ko palang tabi wad May ben. Ang birthday mo palang Mayo. Kaya nga ni May iyo ade narumduman ko palang May palan man ang gadang birthday mo. Date ko pang iba man palang so February ang birthday. O nako, ito May palan man ang gadang birthday mo. Iyo, May pala. Ma'am Liz Manlapas Capos Abalon, good morning. Kay Sir Ryan Llenaresas, kang Regional Training Center, kang PNP dyan po sa Camp Ola. Good morning po sa mga mamang pulis,
sa Kawan na pulis. Good morning tabi sa ido. At atad aramon tayong DepEd Order number 3 series of 2024. Mamundong Bareta po, 79 anyos na senior citizen. Asin saro patabi na lalaki ang saro ang irido. Iyo, ining sarong senior citizen na 79 years old gadan po sa Pambabadil. Diyan po sa barangay Inarado, diyan sa Daraga. Kan nakaaging banggi ini ani. Tapos may sarupan lugadan. 100 pesos dagdag po sa daily minimum wage para po sa mga pribado, sa private sector. Aprobado na po ini kang Senado. May dagdag 100 pesos sa mga trahabanteta sa pribado. Presyo tabi kang karne. Nako. Naglangkaw. Nagmahal na tabi so presyo ngunyan kang karne. Labi ng 300. Oy, mainit na panahon. Mas mamamati ta na po. Sa mga masunod na aldaw. Epekto na tabi ni kang El Nino. Presyo kang bugas. May ben, what we mean? Presyo tabi kang bugas. Pigaasahan da tabi na mababa. Ngunyan po na nagpupuo na. Mag-arane sa mga parauma niya to. Irak man sa mga parauma. Mabuyong mag-ani. Maratuhon na subagal kang paro. Irak man kan mga parauma. Ani tabi pabor daw tabi kamo mga tugang. Lalo na sa mga 4-piece member, pabor daw tabi kamo na bugas na sana ang itatao pong ayuda sa Indo. Sige daw, anan masasabi po nindo sa mga 4-piece beneficiary? Bagas na sana databi ang itatao sa Indo. Nganing dahil nindo maisang laso sa Indong ATM. Nailing mo na so ATM kang 4 piso to nakasangla. Nay ko po. Pigbabakal kaya nindong gin. Pabor daw tabi ka mo na bugas na sana ang itataong ayuda sa Indo. Bala ka mo. Oni pa. Para ini sa mga arog kay Wad Maven, kay Ma'am Liz, kay Ma'am Joy Cargulyo. Bill para po sa mga heartbreak. Para po naman sa may mga apod kay ni may namamati. So mga nagsuruwayan baga na nadidepress baga kayan ang sarong tao adi ngaya nagkabulagan niya kasi lalabs niya. May pigbubusol kaya ngunyan dyan sa kamera. Ini pong bill para po sa mga heartbreak leave. Pwede da po kamo mag-leave sa trabaho. Itong may mga apod kay ni may problema sa puso. May pigbubusol ngunyan na bill. Pabor ka mo kaya? Nga halimbawa nga si Ma'am Joy nag-break kang sa iyang lalabs. Tapos si Ma'am Joy dahil na perminasan ng tulala. Perminasan ng nakahiling sa langit. Dahil naiisip kundi si lalabs niya, bakit mo ako iniwan? Ibinigay ko sa iyo ang lahat. Lahat. Hindi na nga ako nagtira. Tapos iniwan mo pa rin ako. Tapos ngayon, nag-iisa na lang ako. No. Pagtrabaho ni Ma'am Joy, tulala. Ang yan. Ika na naman ngaya.
Sige ha. Ang sweet ko, good morning. Marene si ang sweet ko ta forever single ini. Forever single. Pabor katabi kay ni ang sweet ko. Ining bill para po sa mga heartbreak. Magkakaigwadaki heartbreak leave. Ining may mga namamati. Dapat dahil pa ngata databi tay gwaki aldaw ki mga puso. Ngata nga yata dahil ki aldaw ki mga utak. Iyo man ang gada di. Ngata nga yata may Valentine's Day. Ngata taday ki utak day. O ngata day ki abdo day. Ngata ta sa puso ang importantihon. Day so wala nga kita ki utak day. O kaya brain day. Bako heart day. Ngata nga yata sa puso saan ang igwa. Iyo man ang gada di. Pag nagi akong congressman ta, mapasar daw ako kaya. Kung igwa ki aldaw ki mga puso, dapat nga igwa man ki aldaw kang mga abdo. O kaya aldaw kan mga kidney. Kaya aldaw kang mga utak. Grabe kaya ang kalungkutan ka, nagbubusol kang bill na yan. Inima na. Oy, aram maganin duha pag nag-heart, pag nag-ano baga, pag nagbi-break kang lalabs. Apektado baga pati pagtrabaho. Bako may iba nga ni kaya na may minalukso na sana dyan sa iba may minalukso. Maski sarong palapag minalukso. Bagong iyo tabi Chanor. Chanor kapos. Dapat nga mag-leave. Nganing maka-move on. Maka-move on. Bako sige na sana nga ang ungal. Ay kakan umungal na ibinigay mo na ang lahat. Lahat. Tapos iniwan ka. Anong pangyari kaya? No. Kaya nga ni puro na sana puso. Nahiling na nindo. Sabi ka ito kang may barkada ako kay itong medyo kaya databi linag supuso ta sa ibaba kang utak data mas dapat ang nangingibabaw su utak ta bako supuso. Bagong iyo tabi Chanor. Kaya nga ilinaag supuso ta sa daghan. Kan sa tuyang kagurangnan ilinag supuso sa daghan ta. Ngani po na mangibabaw ang utak ta. Bakong nangingibabaw ang puso ta. Pero kung pabugso kun siguro mas ibabaw, nasa ibabaw na so puso kaysa utak kung bugso ka. Baga parehas yan kan sunahiling ko dyan sa social media. Sualak baga. Pag nakatindog sualak, ang nasa irarom so nakadrawing duman, so yu demon. Naiibabawan siya kang anghel. Ili nga po nindoon naka apod dyan sa bilog. Pag nakadrawing dyan, pag nakatindog yung bilog, so anghel nasa ibabaw. So yu demon ang nasa irarom. Ngunyan, pag ininom mo na tabi, yang alak na yan, pag ininom mo na, nababaliktad. So anghel nasa irarom na, so yu demon nasa ibabaw na. Ano nga yan dapat gibuhon? Nganing dai mangibabaw so yu demon. Ano databi ang gibuhon? Ang sweet ko. Nganing dai magbaliktad itong bote, ano ang dapat mong gibuhon?
Sige daw. Ano daw tabi kung sumaka simbag kitama kaya? Ano daw kung si Sen ma-sponsor na pajikas daw man kita digdi sa programa? Dapat may mag-sponsor. Kung ako mag-sponsor, pwede man kabangang kilong kamote. Kabangang kilong kamote ang premyo. Yo, sa makakaukod. Ano databi ang pwedeng gibuhon nganing dai mabaliktad itong buti, itong bilog. Ayo, pag nakatindog ito, Ma'am Mercedes Perez, so anghel ang nasa ibabaw. Ayo, so yu demon niya on naman sa irarom. Ngunyan, pag ininom mo na tabi itong bilog, nababaliktad na. So anghel na anya on sa irarom, so yu demon na anya on sa ibabaw. Ano tabi ang pwedeng gibuhon ngani dai po mag-irarom so anghel. Dapat perming niya on sa ibabaw ang anghel, ang yudimon ang nasa irarom. Sige. Ma'am Myra Mirna Rialobit, good morning. Sabi ni Sir Neil Borromeo, aram ko boss. Nahiling mo na Sermon, good morning. Nahiling na nindo Sabi ni Sermon, aram-aram ni Sermon. Ngani ngaya da mabaliktad subuti, gumamit ka ki straw. Magamit ka ki straw. Nganing suanghel day mapairarom sa iyo demon. Gana si Sermon ang gana si Sermon Monsor. Yo. Gana katabi ki kabagang kilong kamote. Sermon. Ang papremyo ko baga digdi kamote. Yo. Kabangang kilong kamote gana ka. Bagong iyo tabi PM Tony. Di gana si Sermon. Iyan ang tama. Dapat dai mahiro subuti. Yo, dahil nindo pagpabalik ta doon subuti, baka mag-ibabaw po suyo demon. Sabi ni Sir Neil Borromeo, para dai databi mag-irarom ito, ipalis mo na sana sa pichel para dai kang problema. Dai mangira. Ang problema mo tabi, pagpalis mo tabi Sir Neil Borromeo kay tumbuti, mabaliktad manggiraray. Mabaliktad manggiraray. Mabaliktad manggiraray. Pag buminaliktad, maibabaw suyo demon. Yo. Nganing day mahiro ito, dapat gamitan mo sa naki-straw. Bakong iyo sa nasa dit pero malanit. Gamitan mo daki straw nganing day mo baday mo mapabaliktad itong buti. Nganing day mag-irarom suyo demon. Ay day mag-irarom su anghel. Matibay si Sermon. Gana katabi Sermon ha, kabangang kilong kamote. Ano nga yan ka? Tres colores na kamote. Gibuhon ni Sermon na kamote chip. Kamote chips. Pero yun bagayan tabi Sermon na ako nga ni bagay. Ano sana? Pwede nga nilandagon. Yo, pertihon iya na pagurarampangan may gin. Pero tabi Sermon ha, dahil mo nanggad pagbalik ta doon sa gin. Dapat istron mo. Yo. Ayo. Sige mga tugang. Yan ang sa tuya ha mga riparo. Ayo, ngunyan na Miyerkules. 36 minutos na. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time.
Pasalamatan ta na muna ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano, dyan po sa Rawis, Legazpi City. Kaya kung naghahanap po kamo ki dorm, boarding house, yan po dyan, MBY Dormitory. Siyempre birthday po ngunya ni Madam Aileen Maria Elena Yamamoto. Happy na birthday pa. Ingat po permi. Siyempre mga tugang kasabay taman po digdi sa programa si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya din Albay. May forever ba sa Albay? Kasabay taman dyan na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ng siyudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi dyan po sa Banuaan kang Malinao. Ayan pa sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige, mga tugang 37 minutos. Ibalik tagiraray kumusta unta naman tabi mga tugang kung ano ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nganing matiwasay po ang sa tuyang paglakaw-lakaw. Aramon tapunan magiging kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Pag-asa! Hapon, update na muna tayo sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Tuesday, February 20, 2024. Sa kasalukuyan nga ay itong easterlies o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko nakakaapekto sa may silangan. Ay, alat doon na, ano man na pait man. Ano man ito? Martis bagay ito? Pangyayari sa mabataan. Miyerkules ngunyan, Pag-asa. Martis na. Hining pahit. Miyerkules na tabi ngunyan. Pag-asa. Sumiyerkules tabi, sumiyerkules. Yo. Nahiling mo na yan. Pinait kang Pag-asa. Martes. So, Miyerkules tabi, Pag-asa. Miyerkules. Miyerkules tabi, Pag-asa. Miyerkules. Magandang umaga po sa ating lahat. Weather update po muna tayo ngayong araw ng Wednesday, February 21, 2024. Sa ngayon po, patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies or ito po yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko at patuloy pa rin umiiral sa malaking bahagi ng ating bansa. And kung makikita po natin sa satellite image, wala po tayong namamataan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na posibleng magdulot ng malawakang pag-ulan sa anumang bahagi ng ating bansa. So generally, fair weather conditions pa rin po tayo ngayong araw sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Dapo po tayo sa magiging lagay ng panahon dito sa Luzon area. For areas po ng Northern Luzon, mababa yung tsansa na makakaranas po tayo ng mga pag-ulan. Samantalang pulo-pulo naman yung mga pag-ulan na mararanasan sa nalalabing bahagi ng Luzon area. So fair weather conditions pa rin po tayo ngayong araw, liban na lamang sa mga tsansang isolated rain showers or thunderstorms sa iilang bahagi ng Luzon area. Sa agwat po ng temperatura, asahan pa rin po natin ngayong araw yung magkainitan sa mga piling syudad ng Luzon. So 33 degrees Celsius maximum temperatures aasahan natin for Metro Manila at may kainitan din po sa Tugigaraw na aabot ng 34 degrees Celsius maximum temperatures. Maximum temperatures for Lawag, Tagaytay at Legazpi aabot ng 31 degrees Celsius. Samantalang temperatura naman sa Baguio maglalaro mula 16 to 25 degrees Celsius.
Gayon din po ang magiging lagay ng panahon sa Visayas, Palawan at Mindanao areas. Malaking bahagi po ng Visayas, Palawan at Mindanao makakaranas pa rin na mainit at maalinsahang panahon ngayong araw. Although sa northeastern portion ng Mindanao, pati na rin sa southern portion ng Eastern Visayas, asahan po natin yung mataas na tsansa na maghapon ng mga pag-ulan dulot ng epekto ng easterlies. So dyan po sa Surigao del Norte, Dinagat Islands, Surigao del Sur, pati na rin sa southern Leyte, asahan po natin yung mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Para po sa temperatura sa mga piling syudad sa Visayas, Mindanao at Palawan areas, may kainitan pa rin ang inaasahan ngayong araw sa Kalayaan Islands. Maximum temperatures aabot ng 33 degrees Celsius, gayon din sa Davao, and 34 degrees Celsius naman maximum temperatures para sa Zamboanga. Puerto Princesa, Iloilo, Cebu, sa Tacloban, pati na rin sa Cagayan de Oro, maximum temperatures maglalaro mula 30 hanggang sa 32 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Although inaasahan po natin yung moderate to rough or katamtaman hanggang sa maalon na karagatan sa areas ng extreme northern Luzon. So iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga planong pumalaot na may mga maliliit na sakyang pandagat. Hanggang sa darating po na Sabado, wala po tayo namamataan na low pressure area o bagyo na posibleng makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So magpapatuloy pa rin yung generally fair weather conditions sa mga piling syudad dito sa Luzon. For Metro Manila, temperatures maglalaro mula 22 to 33 degrees Celsius, 15 to 26 naman para sa Baguio City, and 23 to 32 degrees Celsius naman para sa Legazpi City. Gayon din po sa mga piling syudad dito sa Visayas, magpapatuloy pa rin yung mainit at maalinsahang panahon. May mga tsansa pa rin ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog hanggang sa darating na Sabado po yan. Temperatura sa Metro Cebu maglalaro mula 25 to 31 degrees Celsius, 25 to 32 naman sa Iloilo, at sa Tacloban maglalaro mula 24 to 31 degrees Celsius. Ngayon din sa mga piling syudad dito sa Mindanao, magpapatuloy yung mainit at maalinsahang panahon, liban na lamang yung mga tsansang isolated rain showers or thunderstorms kadalasan sa hapon o sa gabi hanggang sa darating na weekend po yan. Temperatura sa Metro Davao maglalaro mula 24 to 33 degrees Celsius, Cagayan de Oro 24 to 31 at sa Zamboanga naman 25 to 34 degrees Celsius. Ngayong umaga si Haring Araw ay sisikat ng 6:18 a.m. at lulubog mamaya ng 6:02 sa hapon. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay mga tugang, salamat po Pag-asa. Di mati ta na gari naglalangkaw na po ang temperature. Tag-init na. Iyon na din si epekto kang El Nino. Mainit na. Maray man ngayon ta nag-aaranin na sa mga tugang niya tong mga parauma. Nag-aaranin na kamparoy. Clive, Christine, Emmy Makapagal, good morning tabi madam. Kay San Pundales, good morning. Sadit sana pero malanit. Nalit ako. Iyo man ko ta susimbag ko. Gana ka man ko ta kikabangang kilong kamuti. Yang pa-premium mo nga kabangang kilo pang kamuti pero ang pidaso ang duwa. Duwang pidaso kabangang kilo na. Mga tugang 15 minutos tabi bago mag-alas 8. Oy, ma-break mo na kita ha. Balik kita. Dahil po ka mo magharali sa pagbueltada tatabi mga tugang. Pag-urulayan tayo ning DepEd Order number 3 Series of 2024. Sa Mayo na pala, Mayo 31 ang tapos po kang klase. Ngunya na school year 2023-2024.
So padit-diit na po na ibabalik duman sa dati, ha? So bakasyon ta langinit baga. Langinit baga. Arog-arog na kaya kita sa ibang nasyon. Sa ibang nasyon malamig. Kita digdi langinit. Kaya padit-diit na pong ibabalik kang Department of Education. Base man iyan duman sa pag-aadal na research po nila na kadakol baga po sa mga estudyante nagsurunggo, may mga nadirismayo, tama inito. Maray kong ang classroom mo ngaya aircon. Kaya lang maski pangabgab ngani ngaya dae. Kaya so iba nagkrelasi sa iba irarum kang kahoy. Padit-diit na databing ibabalik yan. Ano? Sige mga tugang, mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga importante sa nang pagiramdam. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang 9 minutos na sana bago mag-alas 8. Yan po ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan po kay UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, yan po dyan, MBY Dormitory. Yan, happy birthday po kay Madam Maylin. Oras pong yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Balik na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ako man po girarayan sa indong servidor, asin taga Reparo, Sir Bani Katoliko, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan po aldaw kita ni Wednesday, Miyerkules na, pet sa 21 kang Pebrero taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 kay Boriga Dasir Teresita. Good morning kay Winlin Grace. Sige, pahit na kita tabi mga tugang. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang. Alas 7:52. 8 minutos na sana. Matapos na naman. Alas 8 na naman. Kasi kasundo tabi ang oras pag nagpo-programa ako. Ma'am Helen Grace Bulima, good morning tabi sa imo. Ang Department of Education mga tugang may pigpaluwas na po na bagong school calendar. Ngunyan pong school year 2023 and 2024. Matapos databi ang school year sa May 29 to 31. May 29 to 31. Mapo naman kang klase for school year 2024-2025 July 29. So amang ki date na bakasyon na di mapo naman tabi July. So 2024-2025 start po yan kang klase school year 2024-2025 July 29. So sabi digdi quarterly examinations. Ang third quarter ma-exam na naman pala sa masunod na bulan, March 25 to 26. Sa mga aki maray su bunso ko tabi Chanor Kapusta 75 ang grade. Pasado baga ngaya dadi. Dahil kaya ako minaarog ki Rinso. O si Rinso, ang mga grade ni Rinso, mga line of 9. Dahil ngayon dadi 75 okay na. Pasta ngaya pasado. Fourth quarter mga tugang kang quarterly examination kan DepEd naka-schedule po May 16 to 17. May 16 to 17, 2024. Halos March, April, May. Halos madali sana di. Gari medyo na kaya kaipuhan kaning mag-catch up sa mga aki. Ayaw daw ini ni Mark Wayne. Baka rabat-rabaton sana naman kayo ng exam. So ang pagtatapos po kang school year 2023-2024 May 29 to 31. Igwaman ki teachers vacation June 1 to 30. O may sarong bulan man na bakasyon ko di ang mga teacher bagad ay mangki bakasyon.
Maski pigsasabing bakasyon pero tigpapareport sa eskwelahan. Dakol na mga pigpapagiribo pa, mga report kung ano-ano. No voluntary or mandatory task or activity shall be assigned to teacher. Sana all. Sana totoo ini. Bakasyon tabi sa mga maestro puon June 1 to 30. Tapos sigwa di kinote, no voluntary or mandatory task or activity shall be assigned to teacher. Sana totoo ini. Tan mga teacher baga, anytime paapudan kan supervisor ninda, madalagan digdi, dalagan duman. Gibuwa ini, gibuwa duman. Baka, tay bagang bakasyon ang teacher. Igwa palan ko niyan. Ilingon ta daw ini kung manyari ining DepEd Order number 03 ini. DepEd Order number 3 series of 2024. Ilingon ta daw. Aputon ta daw sa mga teacher ta. Kung makabakasyon po on June 1 to 30. Di kung araw kayo ni may sarong bulan na bakasyon sa mga teacher. Sir Bert OTV, good morning tabi sa imo. Kung may bakasyon sa mga teacher, pwedeng magrabas-rabas sa mga teacher, magkapasiring lamang sa Boracay. Ini ang pagkakataon man na makapaglibot-libot sa mga teacher. Aday na bagang oras ang mga teacher, tayo na nga ni nakakaagom sa iba. Paano pa makaagom sa mga teacher? Busy na nga ni sa klase. Dahil na nga ni na apod kayo ni, dahil na nga ni ngayon na istiraso sa diri. Tayo na nga ni yan. Minakaraturog bagan mga teacher tabi, Sir Bert. Minaturog bagan mga teacher, maaga na. Minsan maalas 2 na maturog, mamata na naman alas 5 o kaya alas 4. Mga 2 oras na ang turog kan mga teacher. At grabe ang mga paperworks baga. Tapos pag nagbinua pa sa internet, sige sa nantarirek. Di problema. Ituturo mo pagkaagad na nakasalalay ko duman sa internet. Sabayan pag ang alikaw. Jesus ko. Irak man kan mga teacher. Digwa palang tabi ka mo ki bakasyon. From June 1 to 30. No voluntary or mandatory task or activity shall be assigned to teacher. Very good. Very good on yan. So, kasabay man digdi po sa DepEd Order number 03, number 3, ini pong start of school year 2024-2025. Mapon yan sa July 29. July 29, 2024. So, may sarong bulan na bakasyon. Yan tabi mga tugang hatandaan po nindo. Ang exam kan mga aki, 3rd quarter sa masunod na bulan, March 25 and 26. Hay niyan. So, Martes Santo and Miyerkules Santo. Di ba? Holy Week na yan. Ang 25, Lunes Santo. Tama? Di Martes Santo and Miyerkules Santo ang exam. March 25 and 26. Pag 27 ka yan, tama. Lunes Santo and Martes Santo. Ang exam. Pag Miyerkules gariday ng klase iyan. Miyerkules Santo na. Ano na yan? Simana Santa na. Tama? Miyerkules dahil ng klase iyan. May prosesyon na yan. So balik naman sinda Abril na. Tama? Okay. Sige. So tandaan po ang mga schedule na ini aning sa mga aki Sir Noli Kamba maigiya ta sa mga aki tabag ka magpapara ML sa mga aki ito pala may exam na 4th quarter tabi schedule May 16 and 17
O ini so final na ini, fourth quarter na. Yo. So mga aki tabi, pakigiya na sana. So bunso ko nga ni, yugo-yugon mo yan. So first quarter, saro so 75. Pag second quarter, duwa na so 75. Yugon man chanor. Abang nagdadagdag su quarter, nagdadagdag man su 75. Inda sa na pag third quarter, baka tulunan 75. Pag fourth quarter, baka mag-apat na. Uni man kaya si Tatay Digong, tigpa para si Tatay Digong ang idol kaya ni kang bunso ko. Nahiling su mga speech mga tugang ni Tatay Digong kang bunso ko. At ang ngaya pagpagalon mo pa sa diri mo na kaipuhan man sa nangaya dyan sa pagklase so 75. Natangaya pagpara torturong ko pa ngayang utak ko na makakuha kong 90. 75 pasado na. Gari na idol kang bunso ko. 75 nga daddy baga pasado na. Ngunyan ang matindi ta naging presidente so 75 sa naso grade. Hiling nga ngayang ngunyan sabi ni Tatay Digong baga so 75 ang grade naging presidente kang Pilipinas. Ang trahabante ko ngayon yan mga kaklase ko yan mga cum laude ngaya yan mga ang grade kan kay to mga 99. Mga trahabante ko. Bata ng bunso ko ini. Dahil ka lamang niya ako minaarog kirinso na aralan ka ang grade. Basta nga ako pasado. ML pa more. Ay Diyos ko nasa ng mga aki nini. Huna ko kung may kaiwal. Huna ko kung may kaiwal sulo man sana. Kata tamaribo ko nini si Mark Wayne. May kaiwal gariya ko. Ito pala nagkakawat ki dahil ko garing araman mga kawat-kawat nan or ML da yan. May kaiwal na nagmumudang biyo. Pangyari mga aki ngunyan iba na. Ako ang aram ko sa nang kawat kay to so Mario Bro so family computer ngunyan ibanan mga kawat nagmumurudang biyo. Mga kitabi paki pero minapormal pag punormal kayo dyan bumawi ka sa sunod na quarter mala first quarter sarong 75 pag second quarter duwa ng 75 inda sa na pag third quarter kay ni Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sisay ngayon lubuson. Oy, speaking of suro 75, di pisilon man ang gatabi batching nuli kamba. Maski ako ka ito, ang subject na Pilipino, nahiling ko duman, so 75 niya, subject Pilipino. Maski so panganay ko, nadidipisilan siya sa Pilipino. Nata daw yan. So sa diring wika tanalugod, duman kita nadidipisilan, mamnim pagkapital. Iba na kaya sa mga aki bagangon yan, lalo na pag pinaklase mo sa mga aki baga sa private. Sa private baga, private school, pag pinabalyo mo iyan sa public, mangangamuti iyan pag abot sa mga subject na Pilipino. O yeso na experience kami duman sa panganay mi na nagklase sa private, English spokening dollar. Pag klase sa private ay pag klase mo niyan sa public, yun na yan.
So Pilipino ang may problema. Diri ba baon sugrid sa Pilipino? O yung man si Markway 75 so Pilipino. Iyo man ako kay tutak. Ma'am Helen Grace. Nadidipisilan lugod kita sa subject na Pilipino. Nadidipisilan lugod kita. Ako kay iyo man, ibabaon man ang grade ko dyan, pero bako man 75, siguro mga 76 man. Baka mahiling naman ako kang teacher ko. Ika ngaya, pasaway ka. Sabi sa kang teacher ko ka ito. Chanor, sabi kang teacher ko ka ito. Ika ngaya, Manuel. Matali ka ngaya kuta. Mata may kuta pa. Ma'am Joy, sabi kang teacher ko, ika ngaya Manuel, matali ka baga ngaya. Kudi ngaya pilyuhunon kang maray. Nabubutong pala sa mga grade kang kapilyuhan mo. Yugon mo ya. Matali ka ngaya kuta nanoy. Sabi kang teacher ko, kudi ngaya pilyuhon ka ngaya. Hindi. Yung mga susko. Ito na si Madam. Bata ngaya kang inot ngaya Manuel, cute-on ka. Si Madam. No. Ayun si Madam. Iya ko Madam ngunyan, ano natabi ako? Pondo na daw ngaya dyan. Kaya ito na, cute-on ako. Kang estudyante niya ako. Ya ko ngunyan, Madam, ano? Da ko ngayon sa ima. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bata ngaya Manuel, so aki ko ngaya bagang bunso. Pandukon mo ngaya. Sabi kang teacher ko. Pandukon mo ngaya, so aki ko ngayang bunso. O ya ako iyo. Kaya pala niya ako permimo ako kitong nababakdula. Mabalik po kita mga tugang, alas 8:08 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sa pagbultada taon ni mga reparo tapang iba. Yo. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog
kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, mga togang 15 minutos tabi, lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time.
Ang oras pong yan asin ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na iyan makuha. Diyan po yan sa along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Ano? Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po dorm, boarding house, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yo, happy birthday kay Madam Maylene. Siringman, ang oras na yan asin ng programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursica, Syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarayan sa indong lingkod, Manny Moxeya po, si Mr. Hulbutana. Manyampung aldaw kita nin Miyerkules, pet sa 21 kang Pebrero taon 2024. Sondo tabi kita alas 9. Digdi po sa laukan sa tuyang programa. Yo, sa may mga okasyon tabi. May ringat-ingat po kita ha sa may mga kumpleanyo ngunyan. Happy na birthday pa! Daro diretso na po kita mga tugang. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, 17 minutos na lipas ang 8 o'clock in the morning. Kang nakaaging banggi, Lunes na banggi dyan po sa Purok 3 kang Barangay Inarado, Daraga Albay. May sarong senior citizen po dyan na binadil gadan. May saro pang irido, mga tugang na nadamay po sa pambabadil. So padagos po ngunya na iimbestigaran kang Daraga Municipal Police Station. Ini pong pagkagadan ni Roberto Lomerio Literal, 79 years old po ini, may agom. Residentes po ini kang Purok 4 dyan po sa Inarado, Daraga Albay. Sabi, naghiling-hiling dahil ni ki TV mga bandang alas 11, sundo alas 12 nin banggi kang nakaaging Lunes. So nakaabot po ang baretang ini kinaagahan na kaya medyo late na so responde so saro pa po na ang lugadan na si alias Yang tinamaan man ini okay nadaplisan tama nin badil na sangunyan po nasa hospital po ini. So ang sabi, may mga nagkadarangogdan mga 5 putok nin badil duman sa pinangyarihan. Sabi dahil man kay kaiwal, dahil man kay kadagit ining biktima ta garima ini pud ni garima tabang lang ini duman sa paglukad. Ining biktima matabang duman sa alias Yang. Ining biktimang si Roberto matabang kuta duman sa alias Yang paglukad. Duman sa nasambitan niya tong area. So yan po so nangyari duman. Medyo late na kidiit. Namaraspas ngo na ako sa kamsur, sabi ni Sir Javier Bunsa. Okay, sige. Sige, condolence na lang tabi padagos pangunya na ang pinagsasagibong investigasyon
kang mga otoridad sa pambabadilgadan sa sarong 79 years old na senior citizen dyan po sa Banwaan kang Daraga, Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Palipat kita kiba pang istorya mga tugang na apotonta daw kanyan mga benepisyaryo po kang porpis. Sabi mga tugang kang Department of Social Welfare and Development, DSWD Secretary Rex Gatchalian, na pigaadalan na po ngunyaninda, pigaadalan na po kang ahensya ang suwestyon na gibuhon na sa nadaatabing bagas ang ayuda para po duman sa mga miyembro kang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kaya ining for Peace. Nakikipag-ugnayan na databi ang sa indang opisina duman sa National Economic Development Authority o kaya NEDA and Department of Agriculture para po aramon kung makakamarhay ang mga arog kaining plano. O kundi aminado tabi ang opisyal kang DSWD na magiging problema ini, magiging pahirapan ang pagpadara kay mga tunuladang bagas. Tunuladang bagas para po sa 4.4 million na benepisyaryo po kang porpis, lalo na po duman sa mga naka-star sa mga hararayong lugar. Sabi mga tugang ni DE Undersecretary o kaya ni Department of Agriculture Undersecretary Roger Navarro na makakatabang ini para databi mapugulan ang inflation o kaya mabilis na pagtaas kang presyo kang bugas sa merkado. So anan masasabi nindo mga porpis beneficiary? Pero ang naresibi kang porpis 4,000 kada bulan. Gibo na sa nadatabing bugas. Ang maresibi nindo bako ng kwarta. Ma'am Maria Ana Borsal. So mga ATM kaya pigsasarangla. Pigsasarangla ang nagkukubra pag yaon na so porpis so nasang laana. So kaya ngunyan bagas na. Pero pig-adalan pangunyan kang DSWD. Dipisilon mananggad so harayo mananggad paano abuton kang bugas. Ang saro patabi digdi mga tugang sana ngaya kung bugas ang ipapanao sa mga porpis beneficiary dapat ngaya so maray-rahi man na klase. Bako ngaya so parong ngaya kang tayangaw. May bugas baga na ang parong tayangaw. Baka ngaya mangyari ini sabi kang iba na baka ngaya ipanaong baga so namit tayangaw o kaya parong tayangaw. Pag-arog na baga kaya ni pag lalo na pag gobyerno so abono nga ni so abono primero baga pirak so tigtao cash duman sa mga parauma. Ang ginibo tabi mga to nga base ini duman sa mga parauma mismo. May nakauron ako kay ni and may nag-usip sa kuya. Ara mo ngaya nagsabi sa kuya na ara mo ngaya tabi Mr. Hulbutana na kang inot nga tigtato sa muya ngaya 5,000 para sa mga parauma pirak iyan na ibabakal mo ngaya pang ayos ngaya kang kabasan me abono kung ano-ano pang mga kaipuan pang spray kung ano pa ngunyan ngaya abono na pigtao and iling niya databi so presyo kang abono huni man sa nangayang kantidad itinutal niya dahil nga niya nag 4,000 gari nga niya sabi kang para umang
nagdulog sa Kuya Chanor, garing nga o dinilinsya na naman kami. Pero nga pigpirmahan mi nga duman 5,000. Bako man nga so abono nga niya. Garing nga nagbakal so arog nga kay ni tapos dinilinsyan nga ya. Dahil man nga magabot ki 5,000. So abono pigtaw sa muya. Bako nga arog kang inot, pirak nga pigtaw sa muya. Bahala nga kami kung ibakal ming abono, kung ibakal ming alak, kung ano. Bahala na nga kami, mga parauma. Kudi nga ngunyan, iba na. Abono na daantig tao, and dahil man databi 5,000 ang kantidad. Tatig, ano man inda, pigkanbas man kan mga parauma. Baka arog man kainan mangyari. Digdi sa purpose. Napapagdilin siya naman ini kan mga buaya dyan sa gobyerno. Baka ang itaong bagaso parong alkampur. Pag ang gobyerno bagarog kaya nailing nito sa mga relief. Ang mga relief bagaling ang pigtatao sa relief so mga mabata ng mabata ng bagas. Swaloy ng stock. Masiba mo pa yan. Yan ang pigtatakutan ko niyan. Na baka nga tabi Chanor, arog ka nan mangyari. An makaabot sa purpose beneficiary kung bagas na yung tatao, baka nga so amoy tayangaw. Iyo yan. Kaya nga kita bagang mga Pilipino, grabe kita mina-speculate Dahil pa nangyayari, pigisi, papagdilinsyahan na naman inikan mga buaya dyan sa gobyerno. Siyempre, sinda na sumabakal kang bugas. Apuera kan may komisyon na sinda duman. Igwapa ki, dagdag bawas. Ay, ano na tayo Pilipino? Ano na tayo Pilipinas kung mahal? So yan mga tugang pigaadalan pa dayan mga tugang kang DSWD. Na instead na pirak giraray ang itao, gibuno sa ng bugas. Daman po sa mga purpose beneficiary. So talaton ta na sa kunon mangyari kung bugas. Pero ngaya bago man lamang so arog ketong parong tayangaw. So makakaon man kang pobre. Kita bagan mga pobre dahil bali dahil kipansira basta ang importante may maluto kita okay na. Pero kung subagas pag subong mo parong kita yangaw masiba mo pa. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yun alat-alaton ta kung anon mangyari sa pag-aadal kan DSWD. Kung apod kaya gibuho na sa ng bugas. Gibuho na bugas o kung ano. Okay. Sige, digdi kita mga tugang ikonektar ta ining sa rupa. Taso presyo po kang karne, partikularmente po digdi sa probinsya kang Albay. Nagmahal po so mga presyo po kang karning ngunyan, karning baboy. Uminabot na po sa 320 per kilo naman. Nagbalik kasi kan mga nakaaging bulan barato so karne. So pata nga ni 150 sa naam per kilo kang pata. So laman nag 260. Ngunyan 320 na. So ini mga tugang so na monitor digdi sa probinsya kang Albay na uminabot sa 280 hanggang 320 na po ang kada kilo kang karne kang urig. Sabi mga tugang kang Provincial Veterinary Officer na si Dr. Pancho Milla na epekto databi ni kang epekto databi so paglangkaw kang presyo kang karning urig epekto databi ni kang demand dahil po sa mga nagdaang okasyon naubos kang Pasko sa mga urig
So grabe so demand and ngunyan medyo nagluya. Mas madakol databi, mas dakol databi so nagbabakal ki karne, matapos po databi so outbreak ng African swine fever sa ibang nasyon o kaya sa ibang rehiyon. So naglangkaw man databi so buhay na karne kang subuhay na presyo kang buhay na orig. Dati mga tugang na 160 so per kilo kang buhay na orig, ngunyan 180 na. Siyempre pag naglangkaw so presyo kang buhay na orig, halimbawa nagbakal ka ki buhay na orig, kakatayon mo, alangan man ipabakal mo ki, papalugi ka. Dahil man siguro ka negosyante na binakal mo ki mahal tapos ipapabakal mo barato. Anong klaseng negosyo yan? Di paano tayo ni hanggang no arin pa ini? Mamahal po, posibleng magmahal pa ang mga presyo po kang karning urig. Digdi po sa eryata. Gari kulang na databi so supply. Grabe so demand ka nakaaging mga okasyon. Mala nga ni iyan kang mga nakaaging bulan, first week kang Enero hanggang ngunyan. Paano pa mga ospital? Di mga nagirilang. Ano so mga findings kang paghilang? Alang ka so cholesterol, alang ka so uric acid, nagralang ka so blood pressure. Dahil po sa kinarakantakang nakaagi pong okasyon. Pasko, New Year, grabe so kinaunta. Kaya ngunyan kadaklan niya sa ospital. Ngunya na nag-epekto. Nagralang ko sa blood pressure. Pagpayalang ko kang blood pressure, yan, sige magpa-laboratory ka. Yun na yan. Magpa-laboratory ka, alang ko sa cholesterol mo, alang ko sa uric acid mo. Nako. Dahil po yan sa kinarakanta. Kaya ngunyan, ang advice kang doktor, mag-diet ka. Dahil ka na magparakakan ki karne. Mas kihilaw. Dahil ka na magparakarne, bawal na sa imo ang karne, kaya puros ka sa nakamuti. Kung gusto mo pang lumawig ang buhay mo, pero kung habo mo nang lumawig ang buhay mo, paitasan na. Paitasan na. Paitasan na kung habo mo nang lumawig pa ang buhay mo. Sabi kan doktor, paspas na ngayon, ngimot ko sa imo, kikatataram na dahil ka magpararog kaya. Kung sawa ka na nga sa buhay mo, paita. Nabuisit sa doktor. Ilinga po nindong niyan. Alos kadaklan, narog po kaya ng problema. Dagdagan pa kan... Ano ito? Dagdagan pa kang mga pigakauntang mga instant. Ilinga na po nindang pigkakaraunta. May ishare ako sa Indo. May nag-istorya sa kuya suparatinda ki gulayon. Igwada ki mag-agom na ang pigbabakal sa iya, nagbabakal ki gulayon, so nga arugan talong. Ang talong bagatabi, mailing mo kung may ulod uday. Pag may luan talong, may ulod iyan. Kundi so istorya sa kuya tabi tiyanor kang paratinda duman. May magagumda na imbis na sumalinig na talong ang bakalon, ang pigbabakal tiyanor so may mga luho. Pakaya ko ibawag sa orig. Dahil ngaya. Iyo ngaya ang gusto, iyo ngaya ang pigluluto ninda. Pigsisira. Kung may diferensya man itong mag-agom na ito, bakong pag nagbakal-baga kita, dapat so daing luho. Nganing daing ulod. Pero da so mag-agom, ang pigbabakal da kito, so may mga lugod. Napot niya ako nindo kung nata, arog kayo ang tigbabakal ninda. Iyo nga sir, ang paliwanag na tabi, tiyanor kan mag-agom, arog kayo ni, digdi nga kita ini nga bakalunta. Kung duman niya sa malinig bakalunta, sa malinig na talong na daypig ulod, kargado nga yan ki spray. Kargado nga yan ki chemicals.
Naday nakapenetrate nga ni nga sulod. Kargado nga yung chemicals. Kaya day nga inulod. Ngunyan, pag kinakanta nga yan, rimati nga kita. Kinakanta man nga so chemicals. Yun na so paliwanag kan mag-ago. Ini nga yung mga may ulod na yun, ibig sabihin, day ini na penetrate kang mga apod keto chemicals, kaya nakalaog sa ulod. Parehas man kang pichay, so mga gulay baga. Ang pigbabakal da kito, so may mga luho. Bako sumagayunon bagang pichay na, ay, sagana iyan sa spray, sagana iyan sa chemicals, kaya day kay mga luho ang dahon. Napaisip ako, yan kung may punto so mag-agumda tabi na, iyo arog ka na tigbabakal niya so mga gari mga natural sana. Na day pigi-spray, day kung anong chemicals, iyo da ito ang tigbabakal kay itong mag-agum. Kaya ilinga ngayon, naglalakaw-lakaw ngayon ito, labi na 70 anyos. Iyo da so paliwanag siya anor na. Ini ngaya, kaya piguulod, kaya nakapenetrate dahil ngaya, bako ini kontaminado nin mga spray or ano man na chemicals. Kasi kita man ng gadbaga, pag binakalta sa gulayon, minsan nga ni, babluyan pakitan, magugas kan mga gulayon na yan, diretso na luto. O yan pakaluto, diretso kakaan. O, kinakanta. Kaya databi mga tugang, ilingan na ngayang buhay ta. 40 anyos pa sana may gadana, 30 anyos may gadana. Bihira ng aning nga nakakabot sa 50. Dahil databi sa mga pigkakaraon ta, napaisip ako duman. Na yan, kung maray man ang talaga sa mga nag-i-star sa bulod. Tadyan baga sa bulod, dahil man dyan uso ang mga oro abuno, oro spray. Dahil man baga. Bako, mahiling din mga natural ang yaon dyan sa bulod. Maski nga yung mga tao, natural ang tao dyan. Hilinga po nindan mga naka-star sa bulod, native. Pati tao nga yan native. Yo, hilinga po nindo. Sisay sa mga minataragal ang buhay, sa mga yaon sa bulod, nata. Day po ki mga chemicals ang pigkakarakaninda. Basta nga may asin, buhay na ang mga taga-bulod. O kita digdi sa sentro, sa urban barangays mga tugang, sa mga syudad, sa mga banwa, ang pigkakaraunta puros kontaminado na. Mabakal kita kisira, pinormalin. Labason pa ngayon, matagason pa susira. Ito palan kaya matagas ta may formalin. Lulutuon ta, kakakanon ta, name. Rimate. Bako? Kaya ako napaisip-isip ako ilinga po nindo dyan sa mga bulod. Ang lubi-lubi dahil man pigi-spray yan. Kaya ang pahit ko lugod ngunyan, so mga arog na sana ka ng gulayon ko. Arog kang puso. Man kaipuhan spray ng puso. Ang lubi-lubi, ang pako. Pero kung yung mga puro pichay tapos yung mga kung ano-ano pan mga gulayon na nababakaltang mga mahalon, nahuna at masustansyahon. Gari dahil nakita kami ng pahit. Lalo na sumanghali nga sa bagyo na susko, saragana ngayon sagana ngayon sa mga fertilizer o kaya sa mga spray. Nako, mga chemicals. Kakaunon ta. Tapos mapa-check up kita, na-diagnose kan doktor na sa laog kan tulakta may nagtuturubo na kung ano, may nagtutubong bukol. Sa inta nagkakuroayan, sa inta nagkakuroayan sa mga pigkakakanta.
Pagpa-check up mo, may bukol ka ngaya digdi, oh. Nagdadakula pati ngaya ini. Oh, ipa-CT scan ta daw ngaya. Ipa-ultrasound ta. Name. Oh, yun yan ang nangyari sa to. Bako? Maray na sa mga yaon dyan sa Aplan Barangay sa natural antig kakakan. May asin sana, buhay na sinda. Kaya iyon ang problema tadig-jadi. Grabe na pating pampalasa ang nababakalta sa merkado. Sus Maria Josep. Kaya ako napaisip ako duman na duman sa nakita sa kamuting kahoy, yan day man ang tigiri-spray. Duman sa nakita sa natural. Duman sa nakita tabi sa mga natural na mga gulayon. O yun sa natong pagpahiton ta. Takong day, nako, mapapadali tabi ang buhay ta. Serbisyo asin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:41 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial ha. Madali sa natabi ni. Joey kan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga togang 14 minutos na sa natabi bago mag-alas 9. Oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory. Diyan po sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Sabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse. Cons Irene Morales Paut and Mayor Shi kang Malinaw. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako man po garariya sa indong lingkod, Manny Moxea. Balik tatabi diba? Sabi ko nga ni, so findings kan sa kuyang ultrasound Chanor, Ma'am Mercedes Perez, igwada kinagkakwari sa Laugan Tulaco. Nga tayo ko ta nasabi mong may nagkakwari sa Laugan Tulaco. Sabi ko kay Dr. Clyde, igwa baga nga ya sir nagapo na nawala. May gapo na suto na ako. Ano yan ako? Ang bulder. Graba pa man sana ngayon. Takong bulder na, may problema na kita. Kapitan Rex Cruz, good morning tabi sa mo. Parahay ka tabi kap. Yogon mo yan tabi Caprex. May nadiskubre sa Laugan Tulaco pagpa-ultrasound ko, igwada kinagkakwari sa Laugan Tulaco. May nagkakwari na. Nahiling mo nang pati so nagkakwari yaon sa Laugan Tulaco. May nawal takda tabing gapo. Sabi ko kay Doc, ano tabi nawaltak na gapo dyan? Boulder o graba? Graba pa masana. Diyos ko na sana. Kung ano-ano na tabi sana nagralaog kan sa nagtuturubo sa tuyang tulak. Dahil tamantig tataranom. Maray lamang ko ta kung magtubo dyan sa Laugan Tulak to, perlas. Susko. Kung perlas lamang tabian magtubo sa tulakta, dawa nga ya, bulan-bulan nga kita magpa-opera. Ayo. Sabi ni Caprex Cruz, delikado nga ya. Hinda sana kung ongoing pa ang kuwari sa Laugan Tulaco. Kasi pag ongoing, sige pa ang hulog kan mga gapo. Ay, hinda ka na. Ay, Diyos ko na sana. Yan ang problema kapag nagpapacheck up. Naaraman talugod. Digdi kita sa aprobado na kan Senado so 100 wage hike para po sa mga pribadong sektor. So aprobado na po kang Senado ining dagdag sweldo na 100 daily duman sa minimum wage sa mga trahabante po sa pribadong sektor. Nasa 20 senador po ang pumabor sa Senate Bill number 2534 o kaya an act of providing for a 100 pesos daily minimum wage increase para po sa mga employees and workers. So may dagdag po na 100 pesos sa mga nagtatrabaho sa pribado. Sir, sa ini mga nagtatrabaho sa pribado. Arag kang ngaya dyan sa mga mall.
Gura ano na ang minimum digdi sa Bicol? 300 plus. Basta may dagdag na 100 pesos. Halimbawa, ang aldawan nindon sweldo sa pribado nasa 300 plus, halimbawa 350 plus 100 pesos po yan. Di magiging 450 na. Basta may 100 pesos na dagdag. So, alat-alaton talang kung noarin po i-implementar. Sabi digdi sa iraron po kaini na batas na ini, sakop kang 100 na dagdag na sahod ang gabos po na may minimum wage earner na sa pribadong sektor sa buong bansa. Sa agricultural o kaya non-agricultural sector. Yan. So, alatunta na sana kung noarin i-implementar ini pong batas na ini para po maresibi na kan mga private employee. Ining dagdag na 100 pesos kada bulan. Mas dakol ang mga ang maapektuhan kung dai mo ipatanggal tulos. Baka data ako nga ni baka pinatanggal ko na so pang papaitan. Tamay kiritay-kitay manda. Iyon ang problema tatabi kapag pinahiling ta. Ay nako. Pinatanggal muna pala. Ako'y gwapa. Iyo yan ang problema. May nawalat dado man nagapo. So para kwari. Nakalaog sa tula ko subo para kwari. Nakalaog sa tula ko subo para kwari. May gapo. Ako natabidok madarapin ni sa bulong. Inda sa nang sana madara sa bulong, matunaw. And siyempre, ang Diyos ka na nakakaarap. May mga tao baga nga ni na may findings na arugan tapos bigla na sanang nawara, nagimala. Sana arog kaya otro ta pagpa-check up ay dai na sulga po mo. Wala na sulga po na nawalat kang parakwari. Siguro ngaya binalikan kang parakwari. Kino agirara. Bago ngayon tabi GR. GR. Ayan, tika sabi ta, ang malay mo si GR. Si GR pagabot ki panahon makahiling na. Di kita makano kasi so sa tuyang kagurang nan lang nakakaaram kayan. Malay ta. Si GR maski buta yan pero nakakahiling, malay ta kung makahiling na si GR. And baka pigluloko sa nakita ni GR na si GR pala nakakahiling na, ito pala una tabuta. Una tabuta si GR pero nakakahiling pala. Dai na makaya yan. Yan ang problema tabi kung busion bubusion tapos kukuhaon so graba ninay ko po. Good morning tabi Manny Moc Sulbutana sa gabos na viewers po and listeners. Sabi ni Ma'am Bers Buid Lander. Baysa na ta iyo nga ni iyan ang piganota pero may medisina kitang piginaw. Sana madara. Sana madara. Iyan tiga sabi ta na kung ano-ano na sana kayang pigkakaraon ta. Arog kayan basta na sanang minaturubo dyan sa law kang tulak ta kung sain man na party kang lawas ta dahi tamantig tataranom minabigla na sa nabagatabi na minaturubo di ba? Tamantig taranom nagturubo ngunyan nga yata nagtubo na di anihon mo na Serbisyo asin reparo
Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga togang oy kap Rex Cruz. Parahay katabi ha. Siring man sa may mga sa may mga hilang para inatabi kita. Karabay dapat kita magkararahay. Oy mga tugang, igwa na lang po kita ki 4 minutos bago po mag alas 9. So digdita naman po muna para mentras natatapuson ang satuyang programa. Kunyang pong Miyerkules sa aga na ining anini. So saro man napigbubusol dyan sa kamera. Ito pong Heartbreak Live. Pag-urlayan tama ni Saga ining Heartbreak Live. May pigbubusol man dyan sa kamera na maging batas man ini na pag ikatabi GR Heartbreaker pwede ka mag-leave nganing maka-upod kayo ni maka-move on ka pag brinikan ka kang padaba mo pag sinawayan ka di may problema ayun pigbubusol man dyan sa kamera. Sige tabi mga tugang sa pangaran po yan kan sa muyang station manager maestro nila doon kasabay taman dyan ang mga katuwang ta sa programa yaon dyan si o kaya ang MBY Dor Councilor Rener Burse kan syudad ni Tabaco Cons Irene Morales Paut and Mayor Shikang Malinaw. Param na po muna ang sa intong lingkod. Sa pangaran man kan mga parantabay niya to paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mahilig man po kang iba. Ako po ang sa indong servidor asin taga-Riparo Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magriba ng 7 to 9 sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad
ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word